taʻefoaki ʻa e ʻOtua. ʻIo, pea mālō e ʻofa lahi ʻa e ʻEiki. ʻIo, ʻoku lelei pē ʻa e ʻinau. Kae ʻumaʻā ʻa siʻi kau faifekau. Kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau fakakonifelenisi. ʻOku nau poupou ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻIo, ʻo tokoni ki he ngāue mamafa ʻa e pule. ʻIo, he vahefonua ko e mo e taʻu, ko e ngaahi ʻaho kuo tau lave ai. Mei teu hono fakataha ʻoku mau fola nima ke tokoni ʻe ʻAfiona maʻa ʻemau moʻui vaivai. ʻIo, ʻaloʻofa ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko e mau maʻu e ʻofa ka mau hanga atu. ʻEiki, ke nā langilangi mo e nāunau taʻengata ʻo e ʻAfiona. Tāpuaki mai, ʻio, ʻa e ongosia kuo fakahoko, ko e langilangi ʻo e ʻOtua, ʻAfiona taʻengata pea taʻengata. Mau kole ngaahi meʻa ni, hono kotoa pē, ʻo tuʻunga pē ʻia Kalaisi, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻa e feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa fai manavaʻofa, ke ʻafio tuʻu maʻu ʻEiki he faifekau pule, pea mo e kau ongosia, ʻio, kuo foaki he pongipongi ni, ko e langilangi ʻo e ʻAfiona. Mautolu ʻoku lavenoa, ʻio, ʻi he langilangi ʻo e ʻOtua teu hono fakataha, ʻEiki, pea ʻo ʻena hili kae fai ko e taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni.